Úr því sem komið er það hljótið að vera sökkjandi úrslit. Já, það voru gríðilega sökkjandi úrslit. Hérna, mér fannst að spila ágætlega og gefa hann góð leik, þannig að virkilega sökkjandi að hafa sitt tvö mörg á sig seinna leik. Sittni á fyrirháleikinu svona svart og hvítt kannski? Já, við byrjuðum fyrirháleikin mjög vel fannst mér. Komum grimmir í leikinu eins og tölum og svo náttúrulega draumir að ná þessu marki og það gaf okkur auka búst og þeir voru svolítið pirraðir fannst mér. En svo komu þeir hérna, frekar öflugir út í seinna leikinn og voru að skapa hættuleg færi þannig að við smá undir hérna í baráttunni í byrjun seinna leiks. En annars fannst mér vera flottir en náttúrulega bara svekkjandi að fá sér tvö mörk á sig. Geturðu lýst markinu sem að þú skoraðir aðeins fyrir okkur? Já, Lenny skipti honum bara frábærlega yfir frá hægri til vinstri og datt vel fyrir mig og ég náði að tjekka inn og bara smetla hitta hann, þannig að það var mjög sætt að sjá hann líka í markinu. Hljóðu samt að vera svolítið svektir, ég menna þeir skapa sér ekki mikið í svona leik, er bara, þeir skora eftir bara klaufaleg mistök hjá ykkur? Já, algjörlega, þetta var hérna eins og ég sagði það hann, virkilega svekkjandi að fá sér tvö mörk á sig, af því að mér fannst við eiga meira skilja úr þessu leik. En svona er fótboltinn og það er 90 mínútur eftir í þessu, þannig að við förum bara að sleppa út í seinni leikinn og gerum okkur besta. Það er klálega möguleiki að fara áfram. Er ekki að lýsa þessu bara þannig að þið ykkur eiginlega bara refsa fyrir ykkar mistök? Jú, kannski við lofaði það bara. Þetta er náttúrulega hörkuli, mikið gæði og jú, þeir refsa bara fyrir svona mistök. Þið voru með leikinn svolítið í fyrra áleik, hvað var rætt í hálfleik og hvað var planin svona í seinni hálfleik? Við vissum að við þurftum bara að koma grimmir út í seinna hálfleikinn sem við gerum í fyrra hálfleikinn og en þeir komu fannst mikið aðeins grimmari þarna í seinna hálfleikinn þannig að við ætlum bara að halda áfram að gera það sem við gerum vel í fyrra hálfleik og já, við veitum ekki hvort það var eitthvað þreyta í seinna hálfleikum, maður veit ekki en mér fannst við samt standa okkur vel og áttum meira að skilja úr þessu leik fannst mér. Vakti athygli í gærkvöldu þegar liðið selur Kristján Flóka, kom það ykkur í opna skjöldu? Já, í raunni, heyrði bara þessu í gærkvöldi sko, en þetta náttúrulega frábært tækifæri fyrir Flóka og þannig að ég óska honum bara góð skengis úti, þetta var, svo segi, frábært tækifæri fyrir hann.